Christmas ni cu December ni 24 kan ti i tusun hi ni 29 si i Christmas a luan zo te kan ruat nain Christmas hla nan sak thotho kha ṭha ka ti. Vei tampi ka phunzai ṭheumi ziang si ti le November thla ziang an ti Thanksgiving ti maw khimi khin Christmas hla sak an thok i thlakhat advance in an sak i hla an sak rero an tong rero i December thla 25 tiang. Cule a thaisun cu dai ṭhepṭhep. Ka lungkim lo na sa ṭheo. A ziang ah so Christmas ni 25 hlan ah thlakhat khat in nan nan lawm i ni 25 hnu ah te thlakhat tal lawm hrih ding si lo maw? A ziang ah so nan nan cawl luk le te ka ti ṭheo nain keimah thu le si fawn lo. Sinain nannih cu 25 luan zo 29 si zo nain Hlahruaitu pawl in Christmas hla an sakpi thotho ka lung awi zet. A va ṭha ve ka ti. Tiah ti le Christmas a re hrih lo tiah ka ruat. Bawi Jesuh Khrih chuah kan lungawi kan lawm rero hrih ding tiah ka ruat. Cunah nan sak kha ṭha zet ka ti. Cule kan hlasakmi ah a va phundang ve ṭhat khal a ṭha ka timi cu a suahnak kan sak kan i vancung sunlawinak le sui lukhu kha tanin a va ṭha ka ti. Silent night, holy night a ṭha kan sak. Le ne te bik ah ei a hlatpi tlang ah khin thinglam tanak a ti Bawi Suh thihnak kan van sak la la ka tikah a suah le thih kan cem ual ti ka thinlung sung a vok ruat. A suah thawn a thih thawn kan cem hi. Sinain Christian zumnak ahcun cuti na dan si ko. Tusun khal ka thusimmi cu vek thotho si ding. Ziang ti le a suah le a thih khi ṭhen ngaingai theih lo. A suahmi khi thi ding in a suak si cu. Cumi a ka mang bangza sinak cu thi ding in a suak an ti ṭheo. God gave his son into the world to die for sinners ti si cu. Pathian in a fapa khi misual pawl hrangah thi ding in a pek. Cu si kaw Bawi Jesuh Khrih thuhla hi Mirang in very complicated, very complex a si. Theih thluh har zet, a thih thu thla theih thluh har zet, a thawhsal thu khal theih thluh har zet. Sinain khami har zet kha Christian pawl in kan zum tlang, kan pom tlang ringring. Kum thong hnih kan pom tlang zo kha ti khan. Cu si ka tusun khal ah a dai zan thianghlim zan ti kan sak lai ah a thihnak thinglam tah thu kan kan sak tikah a pahnih kha hrial a theih lo. Kan Christian zumnak ah khati ringring deuh si ko. Cule a dang ka lungawinak pakhat cu lungawinak tam nawn ka sim i sa men caan tampi na nei ko ti rang ka bet vivo ke. Ka lungawinak pakhat cu kum dang hnakin Pathian hin nan pekmi thawhlawm thawhlawm kan ti ke maw ṭhenhra ṭhenkhat maw a tam cuang nan target ka zoh tikah ting thum tu nan luanmi cu ting thum le thong ziangzat maw luan tu sun nan pekmi um la la ding e luan hrih ding ka zong ka lo lawm zet hai CCBC pek lam ahcun nan cak te ka ruat kan cak te ka ruat a minung in tuat sela ka theihmi vial ah hin a cak lam pawl nan si men ding pumpak in Pathian hnen pek ah cu lungawi um zet kan mal te nain kan cak a si cumi kha lungawi ti ṭha a si Pathian tla lungawi ding ka zum ko nan pek ruangah nan farah cuang lo le kan pek ruangah kan puarthau cuang lo cule kan pek ruangah kan kawhhran in hman cawk law hleifuan cuang lo kan pek kan ti tlasam in kan um cuang lo Pathian khuakhan ah kan feh rero ko khami kha lungawi um zet hmailam khal ah Hei daithlang lo tein pek tu mau la. ICBC Indianapolis kan kawhhran ahcun tusun hi thawhlawm Sunday kan ti. Thawhlawm thuan san ciamco ding. Cu si kaw tusun ah hin January sin nan pek si kaw ka, ka, ka lungkim zak ka pek lo tam deuh ka pek ding nan ti khala tusun hi pek ah theih kan ti caan si Indianapolis ahcun. Cule pek a daithlang pawl tla make up day kan ti. Cule kum khat chung ziangzat dah kan thawh ti tla kan thanh. Cumi kha a kum ne te bik i Pathian kan pek caan si ko. Nan nih kha nan pekmi kan pekmi hi tukum ahcun netnak si. Hmaithla hmaizarh cun 25 hrang ah si thlang ding. Cun ah tusun ah nan pekmi khal hi 24 ah netibik kan pek caan si. Kan khawm netibik kan khawm zarh netibik kan pek caan. Pathian in caan sunglawi in pek lungawi zat si. Pathian lo thluasuah hai seh. Tusun i ka sim duhmi cu Baibal ca ka siar ta ke Baibal ca ka siar duhmi cu Isaiah tumpi pakua fate paruk le pasarih Christmas i kan siar ṭheumi. Kan hnenah naute suak zo, kan hrangah fapa pek a si zo. Amah cu inn uktu a si ding. Amah cu mangbangza remruattu, a cakmi Pathian, kumkhua i Pa, daihnak siangpahrang tiah kawh a si ding. Cule pahnihnak cu Bawi Jesuh suahnak kha si. Filipi bung hnih caang ruk in ka thawk ding. Himi khal hi Paul in Bawi Jesuh Khrih a suak i a tuar i van i a kaisalnak si lala. Khrih cu Pathian sinak a nei ringring. Asinain Pathian bang dingah hramhram in a tum dah lo. Cu ai ah amai lungtho tein a sinak hmuahhmuah a tansan i sal an um sinak lak tahratin minung ah cang i minung pianzia na piang. Tangdornak thinlung a nei i Pathian thu thlun in thinglamtah thihnak tiangin a tuar. Cu ruangah a sang bik hmun ah Pathian in a cawisang i hmin hmuahhmuah lak i cungnung bik hmun hmin a pek. Cuti si ruangah Jesuh hmin upatnak pek in vancung i a ummi hmuahhmuah in siseh, leitlun le leithuai a ummi hmuahhmuah in khal in siseh, an khuk an bilh ding i Jesuh Khrih cu Bawi a si tiah Pa Pathian sunlawinak ah an zatein an phuang ding. Pathian bia thianghlim kan siarmi Pathian in thluachuah pek hram seh. Amen. Ka thu tlangpi cu Pathian Fapa in pek thil ti thei Pathian a si. In pekmi fapa kha naute bawhte kha thil ti thei Pathian ho kho ti ka sim duhmi si. Leilo tlun ah hin internet ka, ka siarnak vek si ahcun minung 8 billion kan um an ti. 7.78 si hmang ka ti nain 8 pariat a thleng an ti. 8 billion cu ziangzat ha si tiah kan Lai ṭawng cun sim ding kan nei lo. Bible ka leh tik khalah billion, million ti pawl ziang ti hna kan ti ding te awlok song ka ruat ṭheo. 8 billion cu pariat khi zero pakua betola cu hrawng cu si 8 billion cu ma zero 12 maw pakhat khat cu tluk tam si 8 billion cu India hmata 1.4 billion an si China hmata 1.3 billion an si an pahnih hmata 3 billion hrawng an si. Sinain khami 8 billion chungah khan Christian zumtu cu ziangzat kan si? 2.2 billion kan si. Then thum i then khat nakin kan uak deuh, then li then khat hrawnghrang. Mimalte 8 billion sungah 2.2 billion Christian kan si tikah khan a dang hmuahhmuah te ziang han biak. An zaten Pathian zum lo, Jesuh zum lo thlir an si. A hrek cu an theih lo ruang an zum lo. A hrek cu Jesuh Khrih an thei nain an zum duh lo. A hrek cu Jesuh Khrih an thei nain an nautat. Zianghmah an siar lo. A hrek cu Pathian na um lo kei ka sign lo. Pathian lo ka nung thei ko ti tu an um. A hrek cu zumnak dangdang an zum i Allah zumna, Krishna zumna, fing le tlang a zumna, khuasia khuavang a zumna tampi an um ve. Sihmanhsehlaw a tam sawn cu a let thum a let li Christian zum, zumtu kan zate let thum let li cu Jesuh Khrih a zum lo a zum duh lo tu pawl hi. A hrekkhat cu Christian a zumtu pawl in hmuh suam i Christian pawl cu mi aa pawl i ti tu khal an um i. Sikhalsehla ziangah so Christian pawl in Jesuh Khrih cu tluk cun kan ṭan? A ziang ruang bik ah so? Mi tampi an fehnak zuma kha va tel ve a ṭha lo sawm ti ruat ruat ding tla um. A ziang bik ruang ah so Bawi Jesuh Khrih cu kan ṭan. Bawi Jesuh Khrih cu kan zum. Bawi Jesuh Khrih na zum ahcun tuah tuah ding cu mi a ṭul, khawm ding cu mi hlasak ding, thlacam ding cu kha ti a tampi um. A ziang so cu rero ti a titu khal an um ding. Sikhalsehla zumtu kan hrang ahcun zumtu kan hrang ahcun Jesuh Khrih zum loin a dangdang zum hnak cun mimalte kan si khal le in hmuhsuam khal le in nautat khal le ziang in siar lo khal le Jesuh zum kha kan duh sawn, kan hril sawn, kan ṭan sawn, nuam kan ti sawn, ṭha kan ti sawn, kan diriam sawn. A ruang bik ziang si? A ruang bik cu phunphun um ding nain tusun i ka sim duhmi ziang si ti le Bawi Jesuh Khrih hi mi menmen, mi sawhsawh, mi zaran cu si lo tiin ka ruat. Ziangahtile a suak ding an timi hi thukam hlun sungah tam tuk an sim. Pakhat hnu pakhat ka thi hnik ke. Thuṭhimnak ah atu i ka siarmi Isaiah kha Prophet Isaiah kha a tumpi vei chapter pakua fate paruk kha zei ti fapa kan hrang ah suak zo fapa pek kan si zo amah cu mangbangza remruattu kumkhuai pha thil ti thei Pathian daihnak siangpahrang tiin si ding ti a ngan tu kha a simtu prophet kha Bawi Jesuh chuah hlan zariat ah a sim zo kum zariat ah cumi kha Bawi Jesuh Khrih Bethlehem i suah dingmi thu a rak sim ko tiin tampi Bible thiammi nih an timi si. Cule Bawi Jesuh Khrih fapa pek kan si ti kha Luk in a ngan ve Luk tumpi pakhat 26 ah ziang a ti. Kan hrangah fapa fapa pek kan si ti a ron ti ve. Isaiah kum 8 a rak simmi kha Bawi Jesuh Khrih suah a hmuh tikah Lukan himi ho khaw sim ciami kha fapa pek kan si Pathian fapa a si. A hrilhfiahtu cu Luk. Isaiah simmi cekci kha Bawi Jesuh Khrih suah a hmuh tikah ti. Cule pahnihnak ahcun Isaiah thotho bung 7 cang 14 ah ziangtin a rak ti. Nunau no pakhat in fapa hring ding, a min ah Emmanuel ti si ding. Khami kha Matai in Bawi Jesuh Khrih a suah hmu a hmuh tikah ziang a ti. Falahim in fapa hring ding a min ah Emmanuel si ti si ding timi an rak sim ciami kha atu ah kim a ti. An rak ti ciami kha a kim, a kim, a kim ti si vivo tikah a pathumnak van sin ta ning ning la. Maika tumpi panga fate pahnih ah ziang ti ti le Maw Bethlehem Elfata nangmah sung ihsin Israel uktu a suak ding. Matai in a rawn ngan la la ve Matai tumpi pahnih fate paruk in Messiah cu Bethlehem a suak ding tiah sim ciami kha si tho lo maw? Puithiam pawl an ti si, Bible thiam pawl an ti si, Bethlehem a suak ding ti Matai in a suak ngaingai. A rak timi kha kim a ti Matai hrilhfiahnak ah tumpi pahnih fate paruk ah. Cule Zekhariah tumpi pakua fate pakua ziang tim sile Prophet Zekhariah cu AD Bawi Su suah hlan 700 600 le 700 karlak ah a simmi cu siang ti le nan siangpahrang lak no te to in a ra ding uktu a si ding mi nan sunlawih ding ti a simmi kha a kim i Matai a tumpi 20 ka fate 45 ziang ti Zion khuapi nan lungawi u nan siangpahrang ra lai lak no te cuang hi. A dang pakhat a suahnak thu lawng si loin a zuar thlaitu ding hmat kha rak sim cia a si. Salm 41 pakua ka rualpi ṭha bik ka rinsanmi le ka rawl tla i ṭawmtu pa in i phiar i phiar ding ti a um. Salm cabu sungah cumi kha Bawi Jesuh Khrih amah thawn Bawipa zanriah timi an ei tikah a kim. Luka 22 fate 32 23 ah Judah Iskariot in Bawi Jesuh Khrih a zuar ti a um. Cu lawng si lo, paisa tangka 30 an zuar ding ti tiangin thukam hlun 6 7 hlan rak sim ciami a kim. Zekhariah tumpi 11 fate 12 ah tangka 30 a man an pek. Matai 26 sungah tangka 30 in Judah a zuar um lai. Curuangah khami paruk pasarih kha khati rak sim ciami kha Jesuh Khrih par ah pakhat hnu pakhat a kim vivo tikah himi pa hi ziang ha si hi pa hi mi ziang ha si ti ruah lo ṭha lo. Fate zaran phun si ual lo. Khati a kim zoh tikah mi sawhsawh men a ngah hnga lo. Mi sawhsawh men a si ko ti ding a ngah lo. He's different. He's something. Phundang a si. Ti lo ngah lo tiah ka ruat. Cun ah Bawi Jesuh Khrih kan zum duh lo ve cu a kha an ti khan le Bawi Jesuh Khrih thu hla hi nan ruat ngaingai maw? A suah caan an ziar an phiar caan tiang in an rak sim ciami ma a kim ṭheh ruang hi ziang tin ha ziang ti tal in phundang a sinak na thei lo ma ti ruah ṭul. Jesuh Khrih a zum duh lo tu khal kan zum lo an ti rero khua le alright kan lo sim rero nan zum thei lo ziang ti ṭha sinan Jesuh Khrih um dan cu hi si ti sim ṭha ṭan ṭha si ti ka ruah. Hi vek hmun sarih hmun riat a khit in a si ding timi a nunnak i a kimmi hi thuanthu zo tal in dah maw? Thuanthu siar hnak u khi ancient Egypt pawl thuanthu, Mesopotamia thianthu, Macedonia pawl tu a za ten siar hnak u la a si ding, a si ding, a si ding ti men kim an nunnak ah khui tawk tal ah a kim dah maw? Te hol rero ah keimah theih tawk cu um lo. Hi pa lawng si. Cun ah Bawi Jesuh Khrih hi a rung suah hrimhrim hi kei ka ruah dan ahcun phundang a si. Milai sawhsawh cu si ding si lo. Milai sawhsawh kan ruat si ahcun Bible ca ngantu pawl an timi hi kan ṭheh te ka ruat. Cule a suah ding thu le a tuar ding pawl thu hla kha a kim ti sehla a dang pakhat a kim rihmi cu a pahnihnak ka sim duhmi zeng hi si. Amah Bawi Jesuh Khrih in a ti ringringmi cu mah te khalah in that ding Veithum, a mal bik veithum a si, mah te cauk lawnglawng ah inn that ding puithiam upa pawl le Judah mi hotu le danthiam pawl i inn phiar ding i inn that ding a ti tikah Rom pawl in inn that ding a ti lo, Judah mi pawl in that ding a ti. Le ngaingai ti ahcun Judah mi hotu pawl hi Rom kut ah an pek that u an timi si. Curuangah cun Rom, Rom pawl in inn that ding a ti lo Bawi Jesuh Khrih in. Judah mi hotu pawl le puithiam pawl le danthiam pawl in harsatnak in pek ding, inn that ding i a ti. Veikhat lawng si lo. Mah te vei thum a si, Mark ah vei thum, Luka vei thum, Johan a vei khat. A zate ka kom tikah mal bik vei hra. Bawi Jesuh Khrih in inn that ding. Le cumi kha a kim ngaingai. Leilung thuanthu ah inn that ding a kim ngaingai mi zoh ha um. Hawl kei ka hawl thei tawk cu um lo. Anmah thihnak thu in that ding cu pan cu tiin in ti ding timi rak sim cia thei hi siangtin ha sim cia thei. Cun a ti vekin kim kim cia. Cule a dang a kim hrih lala mi pathumnak cu inn that ding i ka tho sal ding a ti. Thawh sal ding thu a sim. Inn that ding timi ka voi hra hmun hra an ngan i tho sal ding timi tla kha mal bik hmun hra um thotho. Ziangah ti le inn that ding i ka tho sal ding. Inn that ding i ka tho sal ding ti leuhleuh. A vei a vei hra vei 20 a va si khal le tho sal ding timi kha a vei khat vei hnih va tla va si sehla a ti vek cekcin a kim ngaingai tikah a suak ding timi le kim ka thi ding a timi le kim ka tho sal ding timi le kim mi ziang ha si hi bai ti Khami a thawhsalnak ding thu kha hi tawk kan ka sim zau hmang ka ti. Bawi Jesuh Khrih a tho sal tehte a khaantu pawl hi an tam zet. Thuthang ṭha ngantu pali Mate, Marka, Luka, Johan an um. Kim zet zet in ngan. A kim lo bik pakhat Mark a si. Le Mark a ziang ah kim in ngan lo. Mark e ngan mi cu ne tabik a ngan mi cu a Greek tlang tong khala ne tabik ngan mi cu a tho sal nunau pawl in tong an ṭih ti na ne. Cumi lawng Mark ah. A dang Mark i caang 20 le caang 15 ti khi cu netalam ron bet mi si. A original ngaingai cu caang riatnak bung 16 caang riatnak caang riat ca ma caang kua a um i nunau pawl in an hmu i an ṭih ti um. Khami kha Marka cu thangṭha netnak a si. Sinain a tho sal ti cu a lang thotho. Curuangah cun lung gospel ngantu pali in fiang tein an ngan. An nganmi document cangan cabu kan nei. Matai nganmi, Marka nganmi, Luka nganmi, Johan nganmi, an kut nganmi ca um lo khan le an kut nganmi kha midang in ca an ngan i AD 300 400 hrawng an nganmi atu tiang um lai Greek Greek tong in. Leilung tlun ca nganmi ah khatluk i tuan an a um hrihmi ca a um lo. Socrates tu tla um lo. Aristotle tu tla um lo. Alexander the Great tu tla um lo. Zo thu mat khua hlan i AD 100 200 300 400 hrawng i cangan mi pawl Bawi Jesuh Khrih thual an ngan tluk in a tuanmi ca a um laimi um lo. Bawi Jesuh Khrih lawng si. A tho sal timi hi dungthluntu in Judah Iscariot thi zo 11 in voi 11 an tong. Ni 40 chung a tong hai. Cule dungthluntu pahnih Emmaus khua an feh. Khami kha Luka chungah a nganmi si ko. Dang tong dang gospel dang an ngan. Luka na ngan ti ka ziang ti. Emmaus khua kan feh tlang i mikhual in in thlun i mikhual pa a thlun hai i khate pahnih in zumtu pahnih an si. An bawipa thihnak thu zo an si ti kan thei lo kha i fehtu pahnih kha an pahnih an feh lai ah Messiah kan uktu kan siangpahrang si hmang ding timi an that cu teh. Atu hin ni thumnak si zo. Nunau pawl in a tho sal ti an hmu an ṭih zat ti kan thei. Cu vial kan ruahchannak hmuahhmuah a cem riai ti thu an rel rero mi khi mikhual pa na an a man hai ziang thu han an rel. Oh, Jerusalem i a cangmi thu ho ziang thu ah Jerusalem ziang ha cang ti an zo mikhual pa cu. Cumi thu na thei hrih lo maw? Nangmah lawnglawng na si ding himi thu thei lo hi tiah tawkfang can kawk sak lai. Bawi Jesuh Khrih rak si. An feh pa ziang a ti. A timi ziang si ti. Moses le prophet pawl le cangan thiam pawl in Messiah a thi ding i a tho sal ding tiah an ngan co kha si lo sawm tiah a zirh hai. Amah Bawi Jesuh Khrih in a zirh hai. Ah, khami si thupi cu ka timi cu. A thawh sal hnuah dungthluntu pahnih Emmaus khua an feh lai ah ziangtin na zirh hai. Moses canganmi a siseh, Profet canganmi siseh, Salm canganmi a siseh, an that ding Messiah an that ding i a tho sal ding ti kha um si si maw? Amah Jesuh in a zirh hai. Thil dang vialte hnakin khami sisi kei thupi ka timi cu. Amah Bawi Jesuh Khrih in Moses ca sungah, prophet ca sungah, cangan thiamtu pawl sungah a um si. Midang sawn hin kan theithiam lo sawn rak Jesuh na theithiam. Cule Paul in Korin cakuat chung an mi cu Bawi Jesuh Khrih hi vei khat ton ah minung zanga nan tong ho khawh. A thawh sal hnu ah a hrek cu thimi in sin a tam sawn cun nung lai tiah Paul in ngan lai si. Paul khal a tong tuk ka hmu rori ti si Paul. Apostle ca ka ruah to ziang ah ka ton si a ti. A thi a hnu ah a thawh sal hnu ka ton si. Curuangah cun Bawi Jesuh Khrih a tho sal ti hi el ṭha si lo. Cu si khaw a suak ding an ti a kim. Ka thi ding in that ding timi kim. Ka tho sal ding timi kim. Khatluk a kimmi minung kha miziang ha si pa. Mifim pawl in mifim pawl Bawi Jesuh Khrih suah an ra zoh tikah mifim pawl in ka uarmi khaimi pakhat ciang si ti le kan fim ti an uar lo kha ti kha. Kannih cu mifim kan si, arsi zoh thiam kan si an ti lo. A arsi kan hmu kan rak thlun. Ni ziangzat an thlun ti kha kan thei lo. Nazareth Bawi Jesuh suahnak tlun ah a tang. Naute an hmu. Ziang an tuah. An khuk an bil. Hei, mifim pawl in an khuk an bilh cu teh hi pa hmai ah hin. Miziang ah si. Mifim pawl in an neihmi hmuahhmuah i sunglawi bik laksawng an pek. Sui, frankincense, myrrh, mura zihmui kan timi a pathum tein khalai san ah a sung khanak ka sunglawi deuh laksawng um lo. A sunglawi bik laksawng an pek mifim pawl in. Cule Herod in va tong aw la in ra sim sal u a timi tla an tong duh lo. Ziangah a that pang ding ti an phang. Mifim pawl. Cu si khaw leilung tlun i mifim pawl hmatin an khuk an bilh an biak si ahcun hi pa hi kan biak ve a ṭha lo maw? Hmai ah kan khuk kan bilh ve a ṭha lo maw? Kan neihmi lak laksawng sunglawi bik kan pek ve ṭha lo maw? Ti hi si Christian kan dinhmun cu. Midang an zia an va ti khal le anmah thu siseh, an hmuhsuam khal le anmah thu siseh, an nautat khal anmah thu siseh, kan hmi kan hnek thei lo. Sinain a suah thu ṭha tein zoh sehla in that ding a timi a kimnak le ka tho sal ding timi a kimnak le Paul in ziang a ti ne te bik ah Paul tu bai te ka sanmi kha Bawi Jesuh Khrih thuanthu zaten tawi zong in a timi kha van ah Pathian sinak kim cikcek in a nei pa kha sunlawinak hmuahhmuah vancung sunlawinak sui lukhuh khum in timi a neimi kha ka ta sisi tiin kai ṭengṭeng tum loin a tansan i leilung ah a rung i hla pakhat kan sakmi yang ti sal nun cawng ai cawrun inn ah Hung chuak maw fak lai cu ka thin. Sal nun cawng in cawrun inn ah a suak. Mifim pawl cun cawrun inn a sual sual an poisa lo. An va fe an va biak. An khuk an bil laksawng sunglawi bik an pek. Niam te bik ah a ummi sal si lawng si lo thinglamtah thah cu khalai san ah mualphonak pi tawp a har fualfomi pi tawp Mirang ṭong i crucify timi khi a nat tuk lawmmam langhternak ka crucify tawngfang an phuah cawkmi si. Crucifixion timi khi khimi hlan tong um lo. An thahmi nasa an na tuk lawmmam ruangah crucify timi tawngfang a suak. Cumi Jesuh an tuarter. Mualphonak a natnak sunglawi bik nat. Cu ruangah cu tluk i niam bik i mualpho bik i a um ruangah lungkim tein misual hrangah a tuar ruangah ziang a ti Pathian in a cawisang i thihnak a sin a cawi i a sang bik a ret i hmin hmuahhmuah lak hmin sunglawi bik ma cu mi hmun sunglawi ziang si bawi bawi cu la mirang tong lord okay Greek tong in kurios Bawi Jesuh Khrih san ah khan Rome san ah khan Zohar bawi bik ti ahcun Caesar Caesar is Lord. Caesar cu bawi a si. Na ti lo le kan lo that ding ti san si. Caesar cu bawi a si nan ti thlu a ṭul. Ti lo hmuahhmuah cu kan lo hrem ding an ti chan si. Cumi san ah Jesuh zumtu in ziang an ti. Jesus is Lord. In that si le that si ke cu. I cannot help it an ti. Ti lo theih lo. Jesuh cu bawi a si ti lo a theih lo. An ti tampi Christian an thi. Jesuh cu bawi a si ti ruangah sinan thi ngam. Khati an ngam ruangah kum 200 kum 300 ahcun Rome cozah kha a piuh. Jesuh kha bawi a si. Cun ah ho khaw amah suahcam Christmas ni kan timi khal hi Bawi Jesuh Khrih a suah ni kan lawm si bik hlah kaw. Rome cozah san i ni sunglawi bik cu Christian pei Christmas ni sunglawi bik cu December 22 ni an thangthat ni si ni an sunlawi bik ni si. Cumi kha Rome cozah an piuh ruangah ni biaknak khan piuh a piuh ve. Bawi Jesuh Khrih kha ni sunglawi ai an an din. Cunah kho Christmas December tla 20 ngai kan ai cu. Amah tluk tu sunglawi ding zeihmah um lo. Caesar um nawn lo. Rome um nawn lo. Jesuh lawng a tang. Cun Christmas ni December tla kan luan nga khai a a suah ni ngaingai si lo te phunzai rero hlau. Rome cozah san i sunglawi bik a min an pek kha lungawi za a si. Queen ka theihnak vai si Queen Elizabeth kal khi a suah ni ngaingai nai lo ti si. England zate cozah hi ni siseh sunglawi bik ni ti an ti cu mi August thla an ti hmang cuna sisi an ani sunglawi ni an ti a suah ni an Bawi Jesuh Khrih kan aih hi an san ah ni sunglawi bik Bawi Jesuh Khrih ni suah ni an tuah. Khami kha tuah tlak si. Ziah ti le amah tluk minung an um ual lo cun. Curuangah cun Christian pawl in Christmas ni December thla kan ai ah siseh tusun vek Sunday timi ziang ruangah Sunday kan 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 uar. Ziang Sunday Saturday hmat si lo ziang Sunday because hi ni ah hin a tho dungthluntu hin a lang theo. A thawh ni tusun an nih lai tan nikhat ni an ti maw ne ta Sunday kan ron ti nikhat ni ah Bawi Jesuh Khrih a lang theo nikhat hnu ah ni sarih hnu a lang theo nikhat ni a lang theo ringrung ruangah the Lord's Day an ti Bawipa ni an ti Cun ah ho kan nih cu Sunday kan ron ti. Bawipa ni ti usila ṭha ko. Zarhpa ni ti hna kan Bawipa ni ṭha ko. Tusun tiang ziangah a thawh ni dungthluntu hnen a lang ni si ruangah kan hnen ah lang ve seh kan ti ruang. Curuangah cun Bawi Jesuh Khrih hi mi men men a si lo biak tlak a si timi hi Christian pawl an ron zum vivo tikah Jesuh cu bawi a si ti lo ngah lo an ti ruangah tusun tiangin Jesuh cu bawi a si. Ti kan hnim tikah ziang kan lo kan ti kha ti hnim mi paohpaoh Jesuh Khrih cu ka Bawipa le ka Pathian i rundamtu ka si tiah na zum maw kan ti ka zum nan ti hnu lawng ti hnim si cu. Jesuh cu ka Bawipa si ti na zum maw kan ti hnu lawng ka zum a timi lawng si ti hnim si cu. Cu ruangah cun midang in an zum mo khal e an um lo mah ta vuan kan sim rero kan hot rero kan fial rero an ngai duh lo cun mah ta vuan sinan Bawi Jesuh Khrih a suahnak le a sidan le a thawhsalnak le a hnaṭuanmi hmuahhmuah zoh tikah misual a rundamnak zoh tikah biak lo theih lo Jesuh cu bawi a si ti kha Christian pawl kan ti ke ka diriam zet. Curuangah cun fale nau pawl Jesuh cu bawi a si kan timi hi Paul san in sin thok zomi a si. Amah Bawi Jesuh Khrih ziang a ti keimah nan sayapa le nan bawipa in nan ke ka lo kholh si ahcun nan nih tla kholh o ve u. Amah in Bawi Jesuh Khrih in nan sayapa le nan bawipa in kan ke nan ke ka lo kholh si ahcun amah tongkam. Curuangah Jesuh cu bawi a si a titu fa le nau kan zate ah Jesuh mi ziang ha si ti lung awṭawm um ding si lo. Ti lo theih lo phun a si. Na zum hnu ahcun phun dang a ngah nawn lo. Cumi kha Christian pawl kan dinhmun. Naute na suak. A suahnak ding thu an sim kim. Amah in ka thi ding a ti a kim. Ka tho sal ding ti a kim. Ka ra leh ding ti le kim leh ko ding. Cumi si kan hngak cu. Cun hi tawk hin love Pathian duhdawt faith kan zum hope ruahchannak kan nei a ra sal ding. Cumi kan Christian zumnak Khrih hrampi si ko. Ei, Pathian in ngaitu nan zate hnenah thluachuah lo pe hram seh. Amen.